Continuando cu mas informe, aeropuerto di Aruba a den fin di siman tras di lomba tabata bastante ocupa. Esnan cu a pasa banda di nos aeropuerto Reina Beatriz por a nota un pista yena cu avionnan tanto di aterisa como cla pa bula bay nan destinacion. Por bisa cu Aruba Airport Authority 2015 a habri sumamente positivo. Aruba recientemente a conoce fin di siman mas ocupa na nos aeropuerto. E tabata un asina yama Super Weekend. Super Weekend aki tabata mas super ainda pasobra tabata e miho Super Weekend den historia di aeropuerto di Aruba y pais Aruba si bo mir'el di asina. Si bo mira den dos dia ku ta djasabra i djadumingu, aeropuerto di Aruba a prosesá mas ku 25,000 pasahero, pa ta eksakto 25,700 pasahero a pasa tantu yega i sali for di aeropuerto i mas di 400 moveshon di avion, moveshon aéreo, di e tráfiko. Dus akinan nos ta papia di, pa ta eksakto, 404 e kantidat di buelonan ku a yega i sali for di Aruba. Dus pa aeropuerto di Aruba sigur e ta un forma hopi positivo pa a cuminsa e aña, mirando cu bo ta djis wak e cifra, pero si bo wak e trabou su tras, e teamwork cu a traha, full e ekiponan, tanto e departamentonan di e sector publico, den sector priva, con e parti di preparacion a tuma lugar y e parti di ehecucion riba e dianan mes menciona cu ta tras di lomba, esey ta sigur ta yena nos cu hopi orguyo y satisfaccion di mira cu nos por traha hunto si nos tur pone e mesun meta cu ta pa brinda e miho servicio, manteniendo e nivelnan halto di seguridad pa nos pasaheronan y procesanan di un forma hopi efectivo, sigur nos por logra y si nos mira e cifranan di e dos dianan aki so cu nos ta surpasa e cantidad di 25,000 pasahero, mi ta kere esey ta un tremendo forma pa nos cuminsa 2015 cune. Na momento cu papia di riba 400 movicion aereo, con esaki ta traduci riba pista? Ora nos ta referí na e moveshonnan aéreo mas ku 400, ora un avion baha esei ta un moveshon, ora e sube ta un otro moveshon. Dus ora bo ta mira, si bo bai kalkulá e kantidat di avionnan ku tabata na Aruba, tantu avionnan privá, esaki ta kontando privá i avionnan komersial tambe. Tabata tin na sierto momento, unda por ehèmpel tabatin 39 avion privá riba nos apron, i bo tin 17 avion grandi komersial riba nos apron, dus ku bo djis tira un bista, nos apron tabata ful. Pero obstante esaki, e parti di e coordinacion, e planificacion cu a tuma lugar, e bon comunicacion entre tur e departamentonan a logra cu nos por a logra toch procesa tur e avionnan aki, tur e pasaheronan. Y aunke cu tabata tin mal tempo den region di Merca a causa algun delay, cu a causa algun congestion den e espacio aereo, toch a logra atrobe a base di e trabou den ekipo ku a wòrdu hasí pa prosesá tur esakinan. Aña 2015 ta habri bastante okupá pa Triple A. E fin di siman venidero, tambe nos aeropuerto lo konta ku un kantidat halto di tanto pasahero komo movishon aéreo. Normalmente ta un super weekend nos tin, pero e aña aki nos ta premirá kaba ku e fin di siman ku ta na kaminda ta bai ta un otro por ta mini super weekend òf asta por yega e super weekend e sifranan mes. Tur esakinan ta dependé òf den e transkurso di otro siman ora ku nos haya e sifranan eksakto nos ta trese esakinan padilanti, pero atrobe ta e mesun preparashon, e mesun kordinashon, e mesun komunikashon entre tur e departamentonan ku a traha e fin di siman ku a pasa lo bai tuma lugá òf ta tumando lugá kaba pa e fin di siman ku ta na kaminda, pasobra atrobe nos ta en bèrdat en espera di un kantidat grandi di pasahero i tambe un kantidat grandi di avionnan tantu privá komo komersial ku lo ta na aeropuerto di Aruba. I pa esaki naturalmente e trabou den ekipo ta e parti esensial pa nos por logra duna un bon servisio, un servisio di kalidat i manteniendo sigur e nivelnan di seguridat hopi haltu. Manera ya nota e parti di servisio ta bon dominá, pero kon para ku e aspekto infrastruktural? E demanda pa ekspanshon t'ei, pero e difikultat ku nos tin na aeropuerto ta ku nos tin peak hours. Dus no ta asina ku ta henter dia na aeropuerto ta okupá, pero tin sierto momentonan di dia i sierto momento òf sierto dianan den siman ku ta hopi okupá. Anto na e momentonan aki ta unda atrobe ku e parti di kordinashon, e planifikashon di antemano sigur ta hunga un ròl ku unda ku nos por logra tòg atendé tur e pasaheronan manteniendo e mesun nivelnan ku nos di servisio ku nos ta brinda na kada un di nan, sea ku ta riba un dia okupá òf un dia ménos okupá. Francis Olognier, pa ATV, Canal 5. E sistema nobo di opera cu Aruba Airport Authority a implementa cu hopi enfasis riba traha den ekipo a duna un bon resultado. A logra nan meta di brinda e miho servicio posibel pa tur cu a pasa na su aeropuerto y asina aki tambe ta sigur di ta cla prepara pa cualkier reto cu ta bin den e proximo temporada haltonan na caminda. Un tip cu AAA kier a comparti cu tur cu a bay biaha den tempo nos dilanti ta pa corda tin tur documento na orde, cu informacion bon yena y na man, pa asina e proceso por bay mas lihe y trankilo posibel.